abantwana bangaphi na? Hayi son. Abantu bayi-35 and akho noshekileyo pha. Ho? Son. Ke ntombi bakutsho bani bangumakasinazo lobulela babantu. Emntwini and into iphume naye sana lamfazi makasinazo. Mfazi ngcolile, here ndamonyenye noma mna kabulawe ngoku, afuna kabulawe straight ngoku. Yo yazi nasi funakala afe ngokulo mama sana. Hayi sana. Nakatshiswe ngoku, tshiswe ngabahlali. Funeka abulawe. Yes, okanye atshiswe. Yes. Wo, ndiyayicapukela le nto eyenzayo. Ndifuna ubona umphefumlo wakho uphuma nje kancinci. Ndifuna umbone sifa.